Ne yapıyorsunuz? Toka bağlıyoruz ama çok zor. Nasıl yapıyorsun Zeynep? Takılıyor mu? Onu da bağladım. Ben onun kolay bir yöntemini biliyorum. Elektrik süpürgesiyle yapacağız. Siz önce şu elektrik süpürgesini, elektrikli süpürgenin fişini bir takın bakalım. Çek oradan. Arkasında fişi. Çek. Şurada dolabın orada priz var. Çekelim. Bunu da başlayalım. İlk önce bundan başlayalım. Önce elektrik süpürgemizin hortumunu çıkarıyoruz. Şöyle Zeynep şunun ucuna bas. Ayağında. Üstüne çık. Veya tut şu demirden tut. Tamam ben tut çıkaralım. Sen şuradan çıkardım. İşte süpürgemizin borusunun ucuna tokayı takacağız. Tak bakalım Zeynep. Şimdi süpürgemizi çalıştıralım. Süpürgemiz çalıştı. Zeynep önce Barbie'ye takalım. Barbie'nin kafasını bana doğru getir. Saçlarını toplayalım. İyi tut. Evet şimdi tokayı sıyır bakalım kafasından. Ay Barbie'yi sıkı tutun, Barbie de geliyor. Şimdi tokayı yavaşça geri indir. Ay evet saç gibi oldu. Evet bak bayağı güzel oldu bakalım. Şimdi de başka bir tane ponimize takalım. Çok sert çekiyor. Biraz yavaşlatalım süpürgemizi. Şimdi bir toka da sen tak Ece borunun ucuna. Lastik toka mı takacaksın? Seni yakaladım. Tamam şuradaki deliği açtım artık elini yakalamaz. Tamam. Şimdi bir tane pony getir bakalım. Şu Applejack'i getir. Onun saçı çok. Şu sarı olan Tamam ver ben şöyle çektireyim. Hadi. Tokayı yavaş sıyır. Gitmez. Çok ileri çekti. Şimdi sen tokayı oradan doğru geri çek. Şöyle de oldu. Kulaklarından kurtulmuyor. Şunu kurtar. Şimdi bu güzel olmadı. Şunu takalım şu pembe tokayı. Durdurayım. Onu buna tak buna. O da benim pantolonumu çekti. Tamam şimdi süpürgeyi çalıştır. Şuradan. Bas uçsun. Kafasını içeriden dışarı kurtar Tamam. Bak. Göstereyim bakalım. Boruya öyle taksaydık madem. Bunu böyle taktık. Şimdi kimin saçını toplayalım? Ona ben takıvereyim dur. Tokayı ucuna taktık. Tamam şimdi tokayı kurtar. Bırak. Nasıl oldu bakalım. Tamam yeter o tuttuğu kadar kalsın. Saçları az biraz. Evet birazcık Zeynep çok taradığı için. Saçlarını koparmış onun için zor oluyor. Dökülmüş. Hadi başka bir tane takalım. Şu mor tokayı takalım bakalım. Çalıştır süpürgeyi. Ya sıra bendeydi. Tamam bir dakika şunu takalım da. Hadi. Dışarıda mı kaldı? O kuyruğunu yakalamayalım. Tamam. Çek. Bakalım. Bu çok güzel oldu. Ama Kulağının birine de takılmış ama. güzel oldu. Güzel. Toka takmış oldu. Bak ben de oldum. Bak sen ne kadar küçük oldun. Hadi Zeynep sıra sendeydi. Tak bir tane toka. Kırmızı. Kırmızıyı tak hadi. Zeynep'ten sonra sıra bende. Şimdi
Şöyle süpürgemizi çalıştıralım. Ben kendim yapacağım. Çalıştır. Hadi kurtar. Konuyu çekme ileri. Konu yakın dursun. Ay ben de Bakayım. süslendim. Evet, kafasını taktı. Sıra bende. Zeynep'in saçlarına kapatın. Ya bu sıra bende yine. Kimin saçına yapalım başla? Benim saçım. Gel. O mu? Tamam, kafasını tak. Çalıştır süpürgeyi. Beyazın tokası var zaten. Evet, bırak bakalım, gösterelim. Bakalım nasıl olmuş. Düzeltiyor musun? Evet, tokalı poniler. Barbie nerede Zeynep? Barbie'nin tokasını göster. Ona güzel oldu. Onun saçı iyiymiş. Evet, bayağı bol. Benim saçım da oldu. Benim saçım da oldu. Bunun saçında bağlı ama belki biz çıkartıp tekrar takabiliriz. Hadi benim saçımı çek. Hadi Zeynep, bir tanesini çıkar sen tak hadi. Şu Barbie'ye bir daha takalım. O güzel olmuştu. Ama ben de Onu sen takmıştın. Tamam, sonra çıkar başka toka takarız. Getir bakın Barbie'yi bir kere. Barbie bayağı güzel oldu. Bunun saçı çok. Başka toka taksak. Ama hangisini çıkaracağız? Şununki güzel oldu. Bunu çıkaralım. Bunu çıkar. Tamam, ona yine takarız. Ona da şunu takalım. Çıkaralım. Hadi bakalım, çalıştır süpürgeyi. Yaklaştır Zeynep Barbie'yi. Sıkı tut ama. Bütün saçlarını alsın. Dur bir dakika dur. Aldım hepsini. Heh. Aldım. Şimdi tokayı kurtar. Hoppa. Aldı güzel oldu ama. Bakalım mor tokası nasıl olmuş. Yandan şöyle. Hı. Harbi bebeğimize toka taktık elektrik. Bu daha güzel. Öbür toka daha mı güzeldi? Zeynep, sen şimdi hangisini takmak istiyorsun? Az önce diyordun ya. Böyle ona şunu mu takalım? Onu takalım hadi. Oraya geçirmesi kolay bunu. Çalıştır. Kuyruğu da girmesin. Heh. Hadi kurtar. İkiye mi büküyorsun? Ha, saçları az geliyor onların. Zeynep bakayım. Bir dakika. Dur, ona bükerek takmaya çalış. Kurt baba diyor ne istersin diyor anne. Kurt baba da diyor ki yumurta diyor. Hangi renk diyor. Oradan diyor yumurtanın rengini söylerse o yumurta kaçıyor. Yakalanırsa onu yemiş mi? Tamam, bunlara kurt baba oynatalım. Şu tarafa git. Sen yavrusun ben de anne. Bu Tamam. ne? Bu beyaz, bu pembe, bu mor, bu Açık. pembiş, bu da mavi. Hadi. Kim kurt baba? Ben. O kurt baba. Dur, o kurt baba, Anneyim. sen anne ol. Hadi Ece. Bir de kurt benim de anneyim. İkisini Ben de birden. yavrularım. Ha, sen yavrularsın. Onları kaçır. Hadi Zeynep. Kim o? Beyaz. Beyaz kaç. Uçabiliyorum. Beyaz yumurta kayboldu. Kurt babalar da Kurt. uçabiliyor. Kurt. Neredesiniz? Neredesiniz? Kelebek gibi. Ya. Tamam, yakalayamamış oldu. Hadi yeniden. O kurtuldu. Yeniden kurt baba Zeynep. Kurt babayla anne ben. Güzel. Tamam, yer değişin hadi. Ece, sen kurt babayla annesin. Sen ailesine söylemedin. Tamam, renkleri belli zaten. Sen söyle. Bu oyunda yok. O kazandı. O çıktı. Tıktı.
abi kaç. Zeynep yakaladım. Evet. Yakalandı gel. Zeynep yakaladım. Hadi. Tamam hadi o da kurtuldu. Ne kadar? Tamam, bay bay diyelim. Sonra biz oynamaya devam edelim hadi. Bye bye.